1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen. Hello everyone, welcome back to English class with Christina. 안녕하세요 여러분. 오늘은 방금 들은 nursery rhyme을 한번 배워볼 거예요. 문장들을 열심히 따라해보세요. 1, 2 Buckle my shoe. 1, 2 Buckle my shoe. 3, 4 Shut the door. 3, 4 Shut the door. 5, 6 Pick up sticks. 5, 6 Pick up sticks. 7, 8 Lay them straight. 7, 8 Lay them straight. 9, 10 A big fat hen. 9, 10 A big fat hen. 너무 잘했어요. 이번에는 이 문장들을 조금씩 더 붙여서 해볼게요. 만약에 너무 어려우면 조금 더 연습하고 오세요. 1, 2, buckle my shoe. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 3, 4, shut the door. 5, 6, pick up sticks. 5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen. 9, 10, a big fat hen. 너무 잘했어요. 이제 저랑 같이 한번 이거를 같이 해봐요. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen. 너무 잘했어요. 만약에 너무 어려웠으면 조금 더 연습을 해보면은 금방 될 거예요. 그러면은 이제 제가 여러분들이 이 동영상 처음에 봤던 그 짧은 동영상을 이 동영상 끝에 보여드릴 테니까 한번 같이 따라해보세요. 오늘도 너무 잘했어요. 그럼 다음 시간에 또 봐요. See you next time. Bye! 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 5, 6, pick up sticks.
7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen.